Capella live in Comedy Goes to Church. There are certain things I cannot take. You cannot like fat girls and hate stretch mark. You must like them both. They work together. How can somebody tell me say we get president, and we go dey like this? The funny thing, e be like say even the president don confuse. I said it before, Nigeria is confused, and so are some of the citizens. Nigeria, you know say poor men. You get one girl wey dey sell bread. See why Bello come snap am picture. The girl popular. The next morning, my landlady carry bread now. Wetin shock me when she carry the bread, her own daughter carry beans, dey follow am for corner. Then dey shout, "Era bread, era beans." You never can tell. I like the Igbo man. The Don don talk about Igbo man. E get one of my old Igbo jokes. I'm going to say it, it's my joke. If you don't like it, go outside. Igbo men are not smiling. I don talk am before. Na only Yoruba man na dey go meet girl. Then he go say, "Hello." The girl go turn look am, "Yes, can I help you?" Yoruba man dey so polite. He go say, "Yes, my name is Daniel. I'd like to know you." Igbo man, never. He go near you, "Hello." Then the girl go turn look am, "Yes, can I help you?" The Igbo man dey shock. "Uh-uh. I'm the one that want to help you. You want to help Omelora one? Ị na-ezuzu ezuzu." Na only poor men dey speak English. Any man wey come meet you, begin say, "Hello, baby, how are you? You're so pretty, you're so fine." He's a poor man, run. Igbo man no dey try am. Once Igbo man carry him car, he go don wind down, look you. Ba, "Hello, baby, 2015 model, yes or no?" What are you saying? You cannot deceive an Igbo man. My mother called me when I dey London. As I pick the call, e get one money wey I promise am, I never give am. Me, I don forget. You know say who dem promise no dey forget. Na who promise dey forget. When Male call me, po, as I pick the call, I say, "Mommy, I dey London." Na he laugh. Umuazi herself. "You dey London, na your number dey go." I say, "Mommy, na London o." I roam am. He say, "Ta, mechie ọnụ." Na I carry the phone, give my elder sister. He say, "Abeg, help me call this number." My sister say, "080." He say, "Leave am, na MTN." Ọ nọ Nigeria. Ọ nọ. How? I do not like the way they generalize things anymore. A young man sees a beautiful girl he wants to marry, then you go meet the girl father. You go say that, "I saw a beautiful girl in your compound, and I like to marry her." Now, na the old English, these days they come, "Hello, sir. I saw a beautiful flower in your compound, and I like to pluck it. If the girl fine, I have no issues. If the girl wowo, tell the father the truth. Tell am say you see bitter leaf, you wan help." What are you saying? I told you the last time. I went to Aba. Aba na the first place wey I see person release album, 46 track. How many songs come dey dey MP3? But I'm not surprised, because Aba na the same thing dem dey sing morning till night. So say I dey Aba, my track go dey dey 120. What do they say? Wetin dem talk for verse, na im go talk for chorus. Wetin you talk for chorus, na im be verse 2. I said it the last time. You hear a typical thing like this: "Never mind them. Ọnụ kwuru njọ ga-ekwu mma. Aghala ha ntị na ha ga-ekwu okwu, kwugide onwe ha." Chorus: "Never mind them. Ọnụ kwuru njọ ga-ekwu mma. Aghala ha ntị na ha ga-ekwu okwu, kwugide onwe ha." Verse 1: "Never you, never you, never you, never you mind them, oh. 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 Never you mind them. Aghala ha ntị na ha ga-ekwu okwu, kwugide." Chorus: "Never mind." Wetin be the difference?